Croeso i'r cwrs Ymwybyddiaeth o Ddiogelu. Mae'r cwrs hwn wedi anelu at bob un ohonom o fewn ein cymunedau eglwysig, a bydd yn ein darparu ag ymwybyddiaeth sylfaenol o ddiogelu. Edrychwch, mae diogelu yn bwnc emosiynol. Bydd llawer ohonoch wedi eich effeithio gan fater diogelu mewn rhyw ffordd neu gilydd. Felly, rydyn ni am i chi wybod hyn. Os bydd yr hyfforddiant hwn yn peri chi ymateb yn emosiynol mewn unrhyw ffordd, cymerwch hoi, cerddwch i ffwrdd, cymerwch ysbaid dawel, neu siaradwch ar rhywun y gallwch ymddiried ynynt. Bydd hi'n bosib i chi barhau'r hyfforddiant nes ymlaen, yn union ble y gadewch chi. Gobeithiwn y bydd y cwrs yn eich helpu i weld bod diogelu yn greiddiol i fywyd yr Eglwys, yn greiddiol i gynhadaeth a gofal fugeiliol, a'i fod yn ymwneud cymaint a diwinyddiaeth yr ysgrythyr a gwneud ac yma'n ymwneud ar gyfraith. Byddwch yn dysgu trwy ffilmiau, taflenni a chwisiau, ac mae'r cyfan yn digwydd yma ar y dudalen we hon, ac yn y taflenni y mae modd ei lawrlwytho. Does dim cyswllt wyneb yn wyneb y thiwsor yn yr hyfforddiant hwn. Felly, pan fyddwch chi wedi pasio'r cwis olaf, byddwch yn derbyn tysysgrif yn awtomatig drwy e-bost i gadarnhau eich bod wedi cwblhau'r cwrs. Mae 8 adran ar wahân yn y cwrs hwn. Dyma'r sesiwn cyntaf, y cyflwyniad. Mae'r ail sesiwn yn ateb y cwestiwn, beth yw diogelu, ac yn cysylltu â deddfwriaeth berthnasol a pholisi diogelu yr Eglwys yng Nghymru. Yna, daw sesiwn ar ddiogelu ar efengyl. Mae'r sesiynau 4, 5 a 6 yn canolbwyntio ar bwys mewn perygl, ac yn archwilio'r gwahanol fathau o gamdriniaeth ac esgilistod a sut i adnabod arwyddion o niwed. Bydd sesiwn 7 yn archwilio pa weithredoedd y dylech chi cymryd os ydych chi'n dyst i gamdriniaeth neu os oes rhywun yn dweud wrthych chi am gamdriniaeth. I gloi, sesiwn adolygu fydd sesiwn 8, a dyma pryd y byddwch wedi cwblhau cwrs Ymwybyddiaeth o Ddiogelu yr Eglwys yng Nghymru yn llwyddiannus. Da iawn chi. Ambell beth yw crybwyll fan hyn. Yn gyntaf, mae gan y cwrs hwn amcanion penodol iawn y byddwch wedi cyflawni. Cyfeiriwn atynt fel amcanion dysgu. Dyma'r rhestru. O gwblhau'r cwrs hwn, byddwch yn gallu esbonio'r term diogelu ac arddangos dealltwriaeth sylfaenol o'r cyfreithiau sy'n ymwneud â diogelu. Deall diogelu yng nghyd-destun yr Eglwys. Adnabod arwyddion o wahanol fathau o niwed, camdriniaeth ac esgilistod o blant ac oedolion mewn perygl. Arddangos sut caiff unigolion eu gwarchod rhag niwed, camdriniaeth ac esgilistod. Adnabod eich rôl chi eich hun mewn perthynas a diogelu a'i bod yn ddyletswydd arnoch chi adrodd ynghylch pryderon. Gwybod pa gamau i'w cymryd os byddwch yn dyst i gamdriniaeth neu os bydd rhywun yn deud wrthoch am gamdriniaeth. Adnabod ffiniau cyfrinachedd. A dyna ni yn ei hanfod.